Record gyntaf brynes i, 'di Gawn Ni Gorffen gan Gorky's. Brynes i hon ar ôl i chlywed i ar John Peel, pryd o'n i'n, dwi'm yn siŵr, 14 rhywbeth felly. Dwi'n meddwl fi'n licio hon achos bod hi y tro cyntaf dwi'n cofio clywed gân Gymraeg 'lly ar fatha Radio 1 neu Radio 2 neu wbeth. A jyst y ffaith bod hi'n, t'od, oedd hi'r record gyntaf brynes i, mae'n record clir, neis, felly mae'n, dwi'n meddwl, mae jyst chydig bach yn special. Y record dwi 'di dewis fatha'n hoff album 'di Rubber Soul gan y Beatles. Mae o'n grêt album, mae o jyst pryd ma' nhw'n dechrau gadael y stwff sort of Merseybeat a felly, dechrau mynd chydig bach mwy psychedelic os lici di, so fatha mae bach o dylanwad Bob Dylan a pethe felly'n dod fewn iddo fo. Mae'r synau'n dechrau mynd chydig bach mwy diddorol a felly. Ond t'mo', 'sa chdi'n gofyn wrtha i wsos nesa, so mae'n gallu bod yn record arall, ac wsos dwetha, t'mod, 'sa chdi'n gofyn wrtha i nos Sadwrn, so mae'n record gwahanol dwi'n siŵr. Un o'n hoff gloriau fi ydy Light Years gan y Super Furry Animals. Gwaith clawr 'di gael ei wneud gen Pete Fowler a Keiichi Tanaami. Y rheswm bod o'n hon yn hytrach na unrhyw album arall gen y Furries 'lly, neu unrhyw waith arall mae Pete Fowler 'di wneud hefo nhw, ydy'r ffaith, t'od, y record yma 'di o 'lly, a'r ffaith, t'od, bod o'n gatefold yn agor allan fel un, a bod gen ti'r poster 'ma tu fewn, a t'od, ma' hon yn agor allan, t'od, yn ddwy ochrog, a t'od, yn anferth. A t'od, jyst y ffaith bod o eto, t'od, yn dod nôl chydig bach yn psychedelic a chydig bach yn sort of chwedegau ac yn weird falle, t'mo'? Night at the Opera gen Queen. Be dwi'n mynd i wneud fan hyn 'di beio'n nhad, a ddeud y gwir wrtha chdi, achos ges i'n magu yn gwrando ar Queen a Enya a Barbara Dickson a pob math o gach arall 'lly. Ond ella i ddim cweit dod â'n hun i gael gwared ar y record yma. A 'swn i'n hollol onest, ma' 'na gân arno fo enw'n Death on Two Legs dwi rili yn licio. Ond dwi'n difaru bo' fi 'di cyfadde hynna'n barod, t'mo'? The Weight of Care gen Jason Steele. Wan, y record yn ei hun, 250 copi gath ei wneud. Oedd y 60 copi cynta yn dod efo rhyw manion bach extras yn fan hyn 'lly. Yr album heb yr overdubs, so jyst y fo a'i gitar a'r llais 'lly. CD bach arall fan hyn, un o'r rhai bychin yn y tair modfedd 'ma. Jyst fatha dau drac offerynnol 'lly. Ond dwi'n meddwl y gore sy'n dod efo fo ydy fan hyn print bach o'r clawr 'lly, efo'r prif sef 42 o 60 fan hyn, a llythyr bach gen Jason Steele yn diolch yn bersonol 'lly i fi am i brynu a'i archebu o genno fo. So ma' hynna'n reit neis a t'od mor unig un sy'n deud diolch i Huw eniwe yndydi? Hi Huw, I hope this finds you well. Here finally is your copy of The Weight vinyl. I hope you enjoy what's here. Sincere thanks for your purchase and support. Best and cheers, Jason Steele. A dwi'n meddwl mae'r darn mwyaf gwerthfawr i mi o'r casgliad ydy hwn, Gobaith Mawr y Ganrif gan Geraint Jarman. A rheswm fo hon mor werthfawr i mi 'lly ydy'r ffaith bod o'n cael ei llofnodi ar y cefn fan hyn gen Titch Gwilym, y gitarydd wrth gwrs, a gen Geraint hefyd. So dwi'n meddwl da ni gyd yn gwybod, t'od, mor ofnadwy o drist oedd colli Titch, t'od, yn cymharol ddiweddar. A fues i'n eitha lwcus jyst digwydd bod diwrnod o'n i'n symud tŷ ac oedd gynna i focs o records ar stepan drws 'lly. Ddoth Titch allan o'r pub ar draws ffordd, so nes i fachu o a bachu beiro a gael o llofnodi hwn, t'mo'? Ac o hynny o fewn, wel, cwpl o fisoedd cyn i golli o, t'mo'? A wedyn ddoth llofnod Geraint lot mwy diweddar, pan oedd o'n lawnsio'i lyfr Cerbyd Cydwybod de, yn Awen Meirion, ac oedd o'n neud sesiwn llofnodi yn fan'na, so o'n i'm yn gallu, o'n i'm yn gallu peidio bachu'r cyfle i gael ei lofnod o ar cefn hon hefyd. So, ie, yeah, hon yn treasured item, de.